E schéinen Owend gewënscht. Mir sinn haut de 15 Dezember an dat heescht mer hu rëm eng kleng Neiegkeet op eiser Insel, respektiv allgemengt. Oh jo, da ass de Sound nach op, mee dann weess ech och dass dat Ganzt funktionéiert. Sou, ab dem 15 Dezember kënne mer nämlech eppes Neies sammelen an et ginn nei Crafting-Rezepter fir déi nächst zwou Wochen. Oder 10 Deeg oder eng kleng Period vu bal zwou Wochen. An dat sinn, ech weess lo net wéi et op, jo also d'Beem si lo mat Lichter, ech weisen iech dat wat d'Melinda hei seet. Ech wëll just wëssen wéi si dat elo genau nennen. Jo, si nennen et einfach Deko op Däitsch, op Englesch heescht et Ornament, Christmas Ornament oder esou. Dat sinn elo wéi gesot déi Bullen, déi der kennt. Ech weisen iech dat direkt. En plus kann et sinn, mir bauen haut och nach e Schnéimännchen. Deen hunn ech zwar schonn eng Kéier gebaut, awer dat wor e Video, deen nach méi spéit kënnt. Fir de perfekte Schnéimann kritt een nämlech och eppes an dir gesitt dat halt dann haut och. Ech ginn op d'Erklärung lo net direkt an, well wéi gesot dat kënnt an engem Video dat eigentlech reservéiert war virun dem Update, mee ech wosst lo net dass sech dat sou iwwerschneit. Ech hunn eigentlech geduecht dat giff alles an engem Video erapassen, ass awer lo net de Fall. Waart ech muss kucken, iergendwéi ass mäi Controller. Okay. Mäi Controller reagéiert iergendwéi ganz komesch. Ass d'Batterie platt oder war das lo falsch? Ah, lo geet et. Okay. Switch hat anscheinend einfach eng Stéierung am Signal. Ähm, jo. Wou war ech stoe bliwwen? Ah, oh, schéin. Lo gëtt et och e Chrëschtbeemchen hei. Wéi gesot, vum 15. Bis de 24. Ginn et wéi gesot elo an der Stad, ech kréien eng Weihnachtsmütze vum Toshiko geschenkt, ma déi di mer dann direkt un. Salut Sans, ça va? Häerzlech wëllkomm am Stream. Mir kucken eis haut déi eenzel Christmas-Saachen un. Ah cool. A wéi gesot, do ginn et och rëm DIYs ze sammelen, 15 Stéck. An dat do baue mer haut direkt, eng e Blauschmuck an e Goldschmuck. Ok, e Goldschmuck kann e bësse méi selte sinn. Mir maachen och heirauser eng sou eng Chrëschtdagsbeemchefarm, je nodeem wéi een déi sammele kann. Ähm, wéi gesot, ech maache lo déi eenzel Dailies. Ech ginn mer eng Spillsaach kafe bei den Tom Nook an sou. Fänken déi Dénger, bauen Schnéimännche, mee haaptsächlech gi mer eis déi Chrëschtbeemecher kucken, ukucken. Well verschidden Dännebeem, déi liichte lo, déi si lo beschmückt. A wa mer déi rëselen, da kréie mer do halt, wéi gesot, entweder eng rout, eng blo, eng giel oder eng gëllen Bull eraus. Déi gëlle si méi selte wéi déi normal, mee souwäit wéi ech dat verstan hunn, kann een alles kréien. Si mer do net ganz sécher. Also et kann een onendlech vill kréien un engem Dag, also do gëtt et kee Limit an et ass och net sou wéi bei den Dännenzapfen an den Eechelen, dass déi iergendwann pro Dag nëmme sou vill do sinn. Mol kucken, mol kucken wéi dat ausgeet. Sou, an bei de Spillsaachen, do sammelen ech och all Variant. Ech hu meng Spéng halt duerch, stellen déi eng Kéier all dohinner, da ka jidderee kucken, ob en eng Faarf, déi ech hu mat enger Faarf, déi hien huet, wëll tauschen. Jo, déi Ornamenter, sou nennen ech se elo mol. Déi kënnt der... Ah, du has scho sou e Kriichbeemchen. Ech hoffen, ech kann deen ëmplanzen. An hei ass eise perfekte Schnéimännchen, deen ech gebaut hunn. Ja, an dee schmëlzt lo. Mir bauen herno nach en neien. An gutt, dass ech hunn hei iergendwéi sou eng Plaz, wou Schnéimänncher spawnen. Dat ass cool. Dat heescht, do musse mer eis net vill ëmkrempelen. Sou, hei ass ee vun deene Liichtdännzëpfer an do falen normalerweis lo nëmmen där Chrëschtdagsschmuckdénger raus. A mengem Fall anscheinend net. Ah, do ass mol eng. Eng kleng rout. Okay, schued. Nëmmen eng kleng rout. Da kucke mer eis déi un. Ech giff och lo eng eppes iessen an déi ëmplanzen. Ech wëll gär wëssen, ob een déi Chrëschtdagsbeemecher ëmplanze kann. Dat wär nämlech net schlecht ze wëssen, well da kënne mer se an eise Gaart stellen. Do hu mer nämlech genuch Plaz, do si keng Blummen, do ass näischt am Wee. Gëff mer mol e puer Kokosnosse mat. Zwou ginn elo mol duer. 15 Bastelrezepter ginn et ze sammelen. Déi kritt der aus Ballonen. Vläicht och aus äh, Flaschenpost. Dohanne läit eng, ech weess, ech ginn déi gläich sichen. Ähm, an hunn näischt mat der Äisserie ze dinn, déi der beim vum Schneemill kritt. Wéi gesot, déi Serie geet nach bis an de Februar, also soulaang wéi Schnéi läit. Ech kucke lo just, ass dee Beemchen speziell? Nadelbaum. Okay, kuck mal kuerz. Kein Platz fir ze pflanzen. Da wat stelle mer en emol heihinner. Hei och net. Ah, okay. Ja, dat hunn ech mer dann och schockteg. Okay, dat heescht, do muss mer e bëssen oppassen. Also wahrscheinlech liichten verschidden Nadelbäume. Obwuel, ech hätt e kéinten halen. Ja, egal. Also anscheinend liicht all Dag en aneren Nadelbaum. Dat ass och net nëmmen owends, also dir kënnt och am Dag déi Ornamenter sammelen. Wär lo schued, wa mir guer keng anstänneg géife fannen. Äh, gëff mer mol déi Poubelle do, ech gei lo mol déi Blumme fort, well mir hu sou vill Blummen an der Stad, déi mer net brauchen. Dat ass net sou cool. Schmäiss dat mol alles fort. Ja, och déi Orange ass e bësse schued fir d'Tulp, mee bon, ech hu mech bis elo mam Züchten halt och nach net vill befaasst. Ech géif virschloen, mir raumen hei mol e bëssen op an dann kucke mer mol, ob mer hei bei dësem Bam méi Gléck hunn. Mir brauchen zwou där gëllener. Ech weess net, ob mer dat Rezept haut hikréien, mee normalerweis misst et machbar sinn, well déi Ornaments onendlech vill an de Beem sinn. Muss ee just halt ultra vill de Bam rëselen. Versicht mer mol einfach eist Gléck. Ech planzen trotzdem puer Nadelbeem a mäi Gaart, well jo, vläicht fänken déi och u mat liichten. Sou, da kucke mer mol. Fällt hei vläicht e bësse méi raus. Eng blo, dat ass scho mol gutt. Eng rout. Eng, ass dat elo eng giel oder eng gëllen? Goldschmock, ok. Ech meng da ginn et wierklech nëmmen déi 3 Faarwen, also rout, blo a gold. An Leit ginn engem den Tipp, dass een och vun der aner, wann aus enger Säit näischt méi kënnt, soll een einfach op déi eng aner Säit goen an do weider rëselen. An dir gesitt, do plumpst dann scho vill méi raus. Ob déi Items ëmgestaltbar si weess ech net. Se gesinn awer zimmlech cool aus. Also do si puer zimmlech cool Items derbäi. Äh, jo ech géif virschloen mir bauen elo nach schnell de Schnéimann. Wéi baut een deen? Ma eng Kugel muss 100 Prozent grouss sinn an déi aner halt 90 Prozent. Also dat ass de perfekte Schnéimann. Ech hunn zwar och schonn en onperfekte gebaut, also elo keen onperfekte, mee een dee vläicht zu 85 Prozent perfekt war. A vu deem krut ech awer trotzdem en DIY plus eng Riesenflocke, déi een nëmme vun Schnéimächer kritt. An ech hunn awer am Internet fonnt, dass een nëmme fir perfekt Schnéimännercher Rezepter kritt. Dat schéint awer net ze stëmmen. Also dir kënnt och e bësse manner perfekt Schnéimänncher bauen. Wat allerdéngs der kritt fir de perfekte Schnéimännchen, Dir kritt e Stempel an ärem an ärer Meilen-App. Dir musst dräimol e perfekte Schnéimann bis Februar gebaut hunn. Ech denken dat ass machbar. Et gëtt och e coolen Trick, Dir kënnt unhand vun ärem Charakter kucke wéi grouss äre Schnéimännche grad ass. An da geet dat am Fong ganz einfach. Dat wor fréier och e bësse méi schwéier, well fréier, ech mengen dat gëtt et hei net méi, fréier wann s de am falsche Wénkel déi zweet Schnéikugel matenee verbonn hues. Dann konnt de Schnéimännchen och schif stoen an dat war dann och net perfekt. Haut muss einfach nëmmen d'Gréisst vun der Kugel stëmmen an dat geet och mëttlerweil net méi sou ganz genau. Also wann en net ganz perfekt ass, schenkt Äech d'Spill trotzdem e Rezept. Ech krut bis lo schonn den Eisstab an mäin zweete Schnéimännchen, wéi, ah en Hutt, genau. Leider keng spannend Items. Nëmme sou lala. Den Eisstab ass zwar cool, mee den Hutt ass halt eh. Sou, dat misst déi gréisste Stuff sinn. Ech rullen dat Ganzt lo nach eng Kéier. Also mir kréien an eiser Stad eng Hord vu Schnéimännecher. Sou, a lo muss mer dëse Ball 10 Prozent méi kleng man. Also déi grouss Schnéikugel soll sou bei, na, bei ären Ouere sinn an déi kleng kann sou bei beim Genéck sinn. Dat misst am Fong déi perfekt Konditioun sinn. Ech hunn hei an der Stad eng fräi Fläch mat nëmme Schnéi gemeet, soss sinn iwwerall Items a Blummen. Dat heescht bei mir schéinen déi Schnéibullen ëmmer hei ze spawnen, wat zimmlech cool ass. Ech kréien allerdéngs e klenge Plazmangel, wa lo déi Schnéimänncher hei sou lues sech opbauen. Also vläicht musse mer eis do nach eng besser Plaz sichen. Fir déi zwou Schnéibullen dann och mateneen ze verbannen. Ech stellen déi ganz grouss mol einfach e bëssen nach méi heihinner, sou. Do leeft se net fort. A lo muss mer just nach de Kapp formen, dass en eenegermoossen gutt ausgesäit. Dat ass nach zimmlech kleng. Iwwerdreift awer och net ze vill, well déi Bulle gi relativ schnell grouss. Jo, ech géif nach eemol hei erof an dann elo erop goen. Dat misst passen. Oh! Hä? Firwat verbannen déi zwee sech net mateneen? Dat ass awer elo weird. Kommen ech iergendwéi ouni den Drot lass ze maachen do hannen hinner? Nee, okay, dann. Ähm, nee, Moment. Si déi elo gläich grouss? Ah, Tatsaach. Okay, ech weess net, ech muss eng Schnéibull elo futti man. Et ginn. Et ginn Tricker, wann een de Schnéiball verkackt huet, wéi een deen resette kann, andeems een einfach d'Spill nei start. Ech probéieren dat. Villäicht spawnt och einfach eng Kugel nei. Dat hat ech zwar elo nach net, mee wéi gesot, déi Schnéimännercher baue war nach ëmmer zimmlech heikelt Thema. Also déi waren nach ni einfach ze man. Wéi gesot, an dësem Deel si se halt bis elo am einfachsten. Oder kann dee lo net do spawnen? Ech hu keng Ahnung. Ech hoffe, dass nach eng Schnéibull optaucht. Deen aneren ass op der anerer Säit vun der Stad an ass meng ech leider geschmolz oder demnächst net méi do. Déi halen net fir ëmmer. Oh, an Danka wëll eppes vun eis. E Festtagskranz, hä? Ass dat net dat, wat mer misse craften? Moment. Ah nee, dat ass en Deko-Türkranz. Okay, wéi gesäit dann de Festtagskranz aus? Looss mol kucken. Ech hunn déi Schnéiflack do, mee déi kënne mer och nach am Spéitwanter ophänken. Äh, ja, dann. Dir gesitt, ech hu sou vill Stuff hei, dat muss alles geraumt ginn. Sou vill Blummen. Also, nächst Joer gi massiv u Blumme gespuert. Also, mir huele villes hei fort an ersetzen et. Et mécht halt einfach kee Sënn, dee ganze Schrott hei ze halen. Äh, Lilum, dat Holz an ech héieren och e Ballon. Ass do vläicht en Crafting-Rezept dran? Dat wär jo zimmlech cool. Zahnradgetriebe. Äh. Jo, dat ass och okay, dat ass jo de Roboter herno. Brauch ech awer elo net. Kucke mer mol, wat d'Anka eis geschenkt huet. Ah, okay, e Festtagstürkranz. Okay, jo, den ass och schéin, mee deen aneren ass nach vill méi prächteg a passt besser zu eisem Haus, denken ech. Ech denken, ech gi lo mol e puer Saachen a mäin Haus leen. Hei hunn ech och e bëssen ëmgebaut, bauen ech nach vill méi herno ëm. Äh, a weider Fossilien. Déi tauchen och ëmmer nëmmen op, déi sti mer och mëttlerweil bis zum Hals, brauch ech einfach net méi. DIYs ginn ech net lass. Dat ass schrecklech de Moment, dat ass wierklech schrecklech. Trotzdem hunn ech nach Plaz am Schaf, vun dohier ass et net sou schlëmm. Sou, ech hunn nach den Nadelbam. Ech stellen dee lo mol heihinner. Villäicht kënne mer jo domat schaffen. Ech weess et wéi gesot net. Rüben hunn ech net wëlles demnächst unzeplanzen, also wéi gesot dat hei gëtt alles e bëssen ofgebaut. Ech hu genuch Suen, ech brauch elo keng Rübe méi de Moment. Schnéiflocke brauch ech awer. Gi mer mol kucken, wat mer hei nach hunn. Anscheinend kann een och mam Schneemill traden. Mä Ja, nee, en schwätzt awer nëmme. Ech weess net, wéi dat mam Traden sollt goen. Vläicht nëmme, wann en ganz ausgebaut ass. Gutt. Gi mer mol kucken, ob eng Schnéibull do ass, soss restarten ech d'Spill ganz schnell eng Kéier nei. An da kucke mer, ob nach eng Schnéibull do ass. Et war elo e bësse weird. Ech ka mer virstellen, dass d'Schnéibull do falsch steet. Also, dass Dat ass vläicht net sou ideal, dass d'Schnéibull do hannen am Eck ass. Ah, kuck, da ass schon direkt eng kleng do. Ah, ma perfekt. Ma da réckelen ech déi grouss lo mol einfach méi heihinner. Den Drot bauen ech herno rëm heihinner. Das ist, dass ech lo do hannen hinkommen. Äh, kommen ech do laanscht ouni... Ja, okay, glécklecherweis. Ja, glécklecherweis ass dat gutt ausgaang. Okay, perfekt. Ma da rulle mer eise Bull, eis Bull lo op. Kënnt der logescherweis och nëmme vergréisseren, andeems der halt och wierklech op seng, op der Wiss, ne, op der originaler Wiss vun der Stad, är Bull grouss maacht. Duerno rësele mer un enker deen Bam do hannen. Dat ass bësse schued, dass een déi Beem net kann lo plazéieren wou ee wëll. Villäicht bauen ech och all Nadelbam of. Ech hu souwisou wëlles d'Stad wéi gesot d'nächst Joer e bëssen ze änneren. Op jiddefalls hei ënnen um Plateau bauen ech all Bam of a stellen déi all a mäi Gaart. Dann hu mer hei esou eng Schnéiballfarm an a mengem Gaart hoffentlech dann Beem déi liichten. Sou, lo oppassen, net dass mer erëm iergendwéi e Feeler man. Jo, se ass déi Bull. Jo, déi kann nach e bësse wuessen. Ech nemmi wëll éischter en décke Kapp hunn. Natierlech net ze déck. Ech denken dat doen ass ganz ok. Lo misst et klappen, genau, voilà. Ech bin perfekt! Ok, perfekt. Also deen ass wierklech schéi ginn. Also et ass net sou schwéier. Ech mengen do sinn och e puer puer Grade wou der kënnt dernieft oder driwwer leien. Mir kréien den Äisbaum. Oh deen ass cool, dee géif ech, ech géif deen ultra gären ultra vill craften, mee de Problem ass all déi Rezepter, hä gëtt hien äis déi einfach direkt? Ah jo tatsächlech. Jo de Problem ass mir brauchen dofir halt, do ass den Äisstab. Den Äisbam ass nach bei all den neie Saachen, ne? Jo, et brauch een ëmmer déi Riesenschneeflocken. An dat ass e bësse schued. Dat heescht, wann ech alles eng Kéier duerchgecraft hunn, sammelen ech déi Flocken. Mee dann ass de Problem ass, wann ech bis genuch där Beem ka bauen, ass de Wanter och schonn nees riwwer. Dat heescht, dat gëtt warscheinlech am Summer eng haart Äisbaach, wann ech déi Items hunn. Elo froen ech mech hien. Ech fillen mech krass älter als ech aussehe. Ja, ech iergendwéi dat mam Trade, keng Ahnung, dat ass wahrscheinlech op en aneren Animal Crossing bezunn. Ech muss och anscheinend uewe bei den Jimmy a säi Gaart goen. Schnéimänncher bauen ass anscheinend och eng Daily, ok. Awer mir hunn och hei ënnen eng Karteikäertchen, déi eis Déi vun eis wëll, dass mer Schnéimänncher bauen. Äh. Fossilosist, wou ass déi? Äh. Hä? Do waren dach 3 sou Stempelen. Anscheinend krut mer dofir awer elo näischt. Äh. Hä, ech hat dach gëschter en, ech hat gëschter e spezielle Stempel dofir krut. Oh, d'Angeltun hunn ech anscheinend zwou gezwei gemisst. Gutt ze wëssen. Wat fir eent dann? Den Hierscht an de Wanter, oder kënnt nach e Wanter? Hä? Hunn ech eent verpasst? Jo, anscheinend. Insektekunst-Turnier och, deet mer esou leed, ups. Mee ech krut iergendwéi eng mauve Kaart, oder hat ech mol geduecht. Schneekünstler, ah do ass et, ok si ass gréng. Also mussen 10 Schnéimänncher bauen a wahrscheinlech herno 30. Een ass mer wéi gesot gëschter scho gelongen oder virgëschter. Stëmmt, gëschter hat ech net vill Zäit ze spillen. Sou, rësse mer d'Beem nach eng Kéier. Äh, jo, grad do uewe sinn der vill. Jo, hei muss mer halt all déi Blumme lass ginn. Also, ech wäert demnächst hefteg meng Stad äh, raumen. Also, wann ee Blumme sicht, lo ass de Moment fir... Ah, salut Fataga, ech hat dech lo direkt net gesinn. Ça va? Falls ee Blumme brauch, lo ass de Moment fir zuzegräifen, well bei mir gëtt dat alles verkaaft respektiv flitt an d'Poubelle. Et sinn der einfach ze vill. Uewe beim Jimmy ass dat zwar ganz ok, mee hei ënnen wieder einpflanzen. Ah, d'Suen. Schmäiss déi mol fort. Ja, vergruewe wollt ech se zwar lo net, mä ok. Jo, alles ok. Privat ass e bësse speziell. Mä wéi gesot, ech streamen haut, fir Äech d'Ornamenter ze weisen. Geie mer erëm alles an d'Poubelle. Ech hu lo keng Loscht alles ze verkafen. Wéi gesot, och op d'Sue si mer guer net ugewisen. Schmäiss einfach alles fort. Ass bësse schued fir déi gezüchtet blo Blummen, mee ok. Sinn net déi lescht a menger Stad. Och déi do juckt net. An do ass erëm eng Schnéiflack. Ech mengen, déi kréie mer zwar net. Ja, déi rennt an eis an despawnt. Wann een se beréiert, despawnen se normalerweis, jo. Awer beim Markus am Gaart ass nach eng. Hei ass och nach sou e Beemchen. Ja, déi stinn alleguer sou richteg domm. Dat ass richteg domm, wéi déi Beem grad sech dohinner stellen. Mee okay, da raume mer halt einfach e bëssen. Ja, dat ass eist zweet Gold, dat ass scho mol gutt. Ech sammelen haut och nëmmen, bis dass mer déi Bullen hunn, fir dat eent Rezept ze craften. Ech meng mir hunn dat och lo. An da raumen ech dat, da bereeden ech alles vir, dass mer dann demnächst anstänneg farme kënnen. Nee, eis feelt nach ee bloe Schmuck. Jo, wéi gesot, normalerweis kann een déi Beem onendlech vill rëselen an do fält och onendlech vill ëmmer raus. Also Materialien ze fannen ass kee Problem. DIYs, jo, dat dofir muss een natierlech och e bësse spillen. Ech farmen och e puer Ballonen elo demnächst. Hat mer eis Flaschpost schonn opgemat? Ech mengen nach net. Déi war mer nach net sichen, ne? Gi mer déi mol nach op de Strand sichen. Déi misst nach do leien. Oder hat ech se opgeraf? Nee, ech hat se tatsächlech net opgeraf. Ma vläicht ass do jo nach een esou e Chrëschtdags DIY dran. DIY? Nee, e Kartongtisch. Okay, kënne mer och schonn. Hm. Ja, ech weess net, iergendwann muss eng Optioun kommen, wat ee mat deene Käertecher ka maachen, well déi kriss de halt net verwäert, kanns de net an de Schaf leeën, kanns se meng ech och net verkafen oder vläicht kanns de se verkafen, mä bon. An do kënnt e schéine Chrëschtbeemche lo endlech hin, oder vläicht dee Bam. Crafte mer eis dee Bam. Bis dass mer dat Chrëschtdagsrezept hunn. Oh, benotzt du rem ass am Chat. Schnéi ass wonnerbar. Kënnt och emol bei eis schneien. Jo, jo Steve, Wantere mat Schnéi hunn ech och enorm gär, well du brauchst halt och dann keng Jackett. Et ass zwar kal, mee et ass angenehm kal, well de Schnéi einfach herrlech ass. Ja, ja, dat si schéi Wantere gewiescht, wou mer nach tonneweis Schnéi haten. Do hu mir och Schnéimännecher gebaut an allerlee Blödsinn gemeet. Mee déi Wanteren, uff, déi hu mer scho laang net méi gehat. Wann, dann huet et mol een, zwee Deeg geschneit, mee bon, ok, dat war da cool. Mee goufe wierklech Wantere, wou Schnéi wierklech Zentimeter déck war. Sou, an elo kann ech endlech hei eppes histellen, wat e bësse wanterlech ausgesäit. An ech muss soen, net schlecht. Ähm, ah dach, dat kann ech och, och gläich weisen. Villäicht änneren ech dat och direkt ëm. Déi kann een nämlech och ëmgestalten. An déi Äissaache kann een alleguer a verschidde Faarwen ëmgestalten. An ech denke fir den Tom Nook Géif ech sou e gëllenen einfach mol dohinner stellen, och wann gielt Äis, naja, ne, mer denken eis lo mol näischt derbäi. Mee jo, ech mengen och Waschbäre musse mol enker fir fir kleng Tom Nooken. Äh, ech bereien dat, dat sou ëmgestallt ze hunn, déi 7 Dénger ze verschwannt ze hu, well ech kommen ni méi vum Gedanke fort, dass, Dir wësst schonn. Bon. Äh, wéi gesot, schued, dass een, déi si wierklech cool, déi Äissaachen, mee schued, dass een halt esou en deiert Material dofir brauch, nämlech dat Schnéimann-Déngen, an dat kritt een och halt nëmmen eemol pro Dag. Dat heescht, dir kënnt Äech esou eng bis Februar elo esou eng 120 Stéck, ähm, ercraften. Äh, nee, lo hunn ech awer de falsche geholl. Vläicht dee Festdags an den aneren Deko. Ja, okay, well déi Dénger Deko heeschen. Oh, perfekt. Oh, eis Haus gesäit super schéin aus. Also vu baussen ass et wierklech wanterlech. Hei kënnt nach e klenge Chrëschtbeemchen hin. An dann gëtt dat e schéine Chrëschtdag. Uh. Sou, an ech denken, mir riichten elo nach on-stream hei dat heiten alles of. Ähm. Dat gëtt dann éischter elo esou eng Art Farm. An ech si frou, dass mäin Design hei elo net dernieft ass, dass ech alles muss ëmänneren, well ech bleiwen an deem Muster. An dat schéint awer alles verbesserbar ze sinn. Ech iwwerleeë mer elo just, wéi ech dat elo ëmbauen mat dem Glänner. Ech denke ech man einfach grousse Raum hei. Mat engem klengen Agang vir. Héieren ech do e Ballon? Nee. Meng Stonkschëlder déi klacken ech mol sech anescht hin, déi kommen da eréischt wat erëm bëssi méi roueg mat de Festdeeg gëtt zréck. Mee wéi gesot de Moment ass näischt do wat iergendwéi deier ass. De Stockage war lo bëssen, huet e bëssen an d'Geld geschloen, mee och lo net sou krass, ne? Mir hu jo gutt virgesuergt. Sou. An du Steve, du spills guer keen Animal Crossing de Moment méi, oder? Ass keen Interesse méi do? Oder hues du alles erreecht wat du wollts man? Nö, sinn einfach nëmme faul. Faul ginn, whoopsie. Ja, okay. Ja, ähm, ech muss soen, an der Zäit am Oktober hunn ech d'Loscht e bësse verluer un Animal Crossing, mee d'Halloween-Event huet mech erëm zréckbruecht. Ech weess och net firwat. D'Halloween-Event war elo net speziell. Oh nee, firwat? Firwat méchs de esou eppes? Firwat zerstéiers de hei d'Matrix? Rip. Sou. Ähm, ja, elo gi mer sou lues blann, well dee bronge Buedem ass natierlech gutt verstoppt. Ähm, am Fong spillen ech Animal Crossing relativ gär iwwert de Summer. Ech hunn d'Summerméint léiwer an Animal Crossing, mee de Wanter ass awer och ganz schéin gemeet am New Horizon. Sou. Dann nach den anere Bued erëm heihinner setzen. Ja, an dann ass dat halt de Moment eis Ubaufläch fir déi Dännen zapfen. Ech ginn der elo e puer sammelen, mat der Hoffnung, dass och mol ee mat Liichter spawnt. Ech hu keng Ahnung, ob dat méiglech ass, ob een dat erzwénge kann oder ob muer halt e ganz anere Bam déi Liichterketten huet. Schéint awer esou ze sinn. Musse mer kucken. Am Wanter gëtt d'Switch awer sou schéi waarm. Ja ok, jo dat ass dat ass dann natierlech super ne Steve. Ähm, jo wéi maache mer dat? Stelle mer am Fong d'Beem lo ëmmer hei sou zack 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 oder mat bëssen Ofstand? Ech denke mat bëssen Ofstand, net ze vill. Also elo net komplett iwwerdreiwen. Ech gi mer der och bei den Nook mengen ech kafen einfach. An der Hoffnung dass do halt da muer e puer Lichterketten drop sinn. Ech weess guer net ob déi elo pro Dag halt wéi gesot wanderen. Oder ob dat fest Beem an der Stad sinn. Dat ass iergendwéi komesch. Anscheinend jo net, well ëmplazéiere kann een se jo net. An jo, heiansdo stinn halt sou Beem relativ net sou cool do. Et sinn awer ganz normal Nadelbaum, déi der kafe musst. Jo, gëff mer 5 Stéck. Dann hu mer der 6. Ech denken, dat ass ganz okay. Do wäert jo deen een oder aneren deemnächst dee Schmuck hunn. Äh, jo, dann gi mer nach kuerz bei de Schubert. Wat huet deen da Schéines op Lager? Näischt Interessantes. Ech hat mer lescht Kéier déi Flillek gekaf. Déi si zimmlech cool. Ech fannen déi mega süß. Ah, den Huschke séngt och schonn. Schéin. Déi hunn alleguer déi Kellnerkleeder u. Firwar, Mann? Firwar? Sou, ähm. Ech denken, ech iesse mol e puer Früchte. A gi mer einfach mol nach Beem sichen, well mir fält elo grad op, déi dauere jo, bis dass déi elo grouss sinn. Ech ersetzen einfach déi kleng Setzlinge elo mat groussen. Ech mengen, dat ass dat Einfachst. Well dann hunn ech am Gaart halt schonn déi richteg Beem stoen. A soss, Steve, wat hues de haut gemeet? Wéi war däin Dag? Ziel mol e bëssen. Vläicht begéine mer jo an engems nach e Geschenk. An da kënne mer dat och ofschéissen. Ah, kuck dannen. Ah, dannen ass wierklech schéin. Ja, hei misst ech wierklech d'Blummen all fort man. An d'Onkraut. Also hei ass et wierklech schéi gemeet. Ech wëll lo hei och näischt dru fummelen, dat soll alles e bësse méi naturell sinn. Dat stéiert mech lo. Ech wëll am Fong. Ja, ech, ech weess et net. Ech huelen un, dass déi Ketten halt wanderen. Ech hoffen et. Wahrscheinlech schon. Jimmy huet hei elo eng cool Plaz. Also hei kéint ech dann e bësse raumen. D'Landkaart gesäit souwisou elo net sou gäil am Wanter aus. Ja, an hei mécht et halt och kee Sënn dauernd ze rëselen. Vläicht muss mer hei einfach e puer Beem kierzen an dann eis no de Festdeeg domat beschäftegen, dat Ganzt erëm e bësse méi naturell ze gestalten. Ech weess et och net. Ech hunn an Rocket League verkackt, Cyberpunk huet Bugs an op der Uni war ech an en Techniker gerannt. Also alles super, wow. Wéi lo an den Techniker? An den Technik? Bei Technikfragen Technikfragen. Ja, Cyberpunk Bugs, ech hunn der puer op Twitter gesinn. Ech wëll mech zwar guer net spoilere loossen, ech wëll dat Spill komplett blind lo deemnächst spillen. Sou, lo klaue mer eis mol hei einfach Wirrwarr 10 Beem, äh 6 Beem. Ziele kann een och net. Hei läit och nach en DIY, e Muschelteppich, wann een dee brauch. Deen ass iergendwéi verluer gaang. Äh, dir 3 kënnt bleiwen. Ah, do hunn ech natierlech keng Plaz. Dann hunn ech do nach eng domm Blumm iergendwéi. Ja, okay, dann wësst der, wéi déi DIY-Széiner kommen. Sou, dee steet am Fong ganz gutt do mat deem Schräin. Wëll ech lo net dru fummelen. Ech huele mer nach een. Ja, kuck, dat ass direkt vill méi kal, ne? Vill méi plakeg. Ech denken, ech markéieren hei, wou Beem stounge mat Items. Wat hunn ech hei? Weidenzaun, Gitterzaun. Mam Gitterzaun. Da fale mer eis wéinstens, wou ech där Beem fortgeholl hunn. Am schlëmmste Fall, wann ech alles erëm recreéiere wëll. Dann kënne mer dat easy maachen. Ah, lo kapéiert de Männchen dat net, dass ech hei wëll Lach zouman. Äh. Hallo? Voilà. Okay, do stounge 4 Beem. A lo hunn ech trotzdem keng Plaz an der Täsch, ne? Mhm. Dee Weidenzahn, dee stoung dohanne bei de Schnéimännecher, ne? Hm. Alles e bësse komplizéiert de Moment. Dann meng Stongschëlder, déi stellen ech dann och iergendwou hin. Ja, da kann ech dee Schäiss hei einfach fräiloossen. Nee, kann ech net. Da lee einfach dat doten dohinner. Sou. Ah, ok, rip. Ass dann näischt futti gaang wou der anenee gerannt sidd? Äh, dee Bam steet och ganz gutt do. Dee steet souguer super do. De Rainer ass haut natierlech och net do, huet och kee Bock ze kommen. Äh, ech huele mer nach een hei mat. Dat fält net direkt op. Äh, obwuel. Et fällt schon op, also keng Ahnung. Ech huelen einfach dech lo mat, komm, sou. An hei baue mer den Drot erëm hin. Dat mam Chrëschtmaart mengen ech gëtt näischt. Mir soen einfach, dass dës Joer halt och Corona war a menger Insel an de Chrëschtmaart doduerch halt och ofgesot ass. Well ech kommen net dozou Stänn ze bauen, ze beschmücken. Looss eis dat einfach vergiessen. En plus ginn et esou vill Saachen hei ze farmen. Ja, dee steet natierlech elo erëm wéi e Weltmeeschter do. Sou, perfekt. Äh, Steve, mëss du dann däin 10 Awunner an dann Corona sou? Ja nee mee Steve, de Problem ass deen dass den Gulliver emmer kënnt, de Rainer halt net, mee de Gulliver an alleguer déi déi bréngen de Corona mat. Kuck hei de Schubert huet och schon nees Corona hei verkaf. Oh e Ballon an d'Ballonen. Also ëmmer wa meng Bewunner erëm gesond sinn, da kréien se erëm neien. Net weiter soen! E Ventil... Oh, dat Spill ass einfach sou trolleg, hä? Ech kréien e Ventilator matzen am Wanter. Wow. Cool. Verbreet wahrscheinlech och Corona. Alles klar. Oh, Jimmy, nee, du wëlls net fortgoen. Nee, Jimmy, Mann. Ech hunn dech extra hinner geholl, Mann. Du bleifs schéin hei. Dir gefält et dach do uewen am Bësch. Du bass dach e mystescht Wesen. Oder mythologescht. Du bleifs schéin. Wien huet schonn en Einhorn a senger Stad? Äh, wat hunn ech lo vergiess ze man? Ah jo, a mäi Gaart ze lafen. Ech sinn och frou, wann dat Haus endlech zu Enn steet. Man ech awer och alles no de Feierdeeg réischt. Mä gëtt halt och en Hin an Hier. Ech misst zweemol dat Haus dann esou plënnere, wann ech et esou wëll hunn, wéi ech et wëll hunn. Dofir, et bleift elo do stoen. Et steet sou gutt sou do. An dann ab d'nächst Joer gëtt hei alles ganz anescht. Sou, mir planzen hei elo iergendwéi déi Beem mat e bësse Logik un. Ech giff soen. Hm, also theoretesch. Theoretesch misst dat doten duergoen, fir déi Ornamenter ze sammelen. Dat heescht, den nächste Bam planzen ech dann heihinner. Iwwernächsten Heiner. Äh, net dohinner. So. Dann hu mer da 4 an enger Rei. Dat misst klappen. Ah, ganz manchen op der anerer Säit och hei enker. Op gläicher Ebene oder versat? Nee, op gläicher, oder? Oh, obwuel. Obwuel, theoretesch hunn ech d'Méiglechkeet. Jo, dach, ech maachen dat esou. Theoretesch hunn ech nämlech d'Méiglechkeet, déi do esou zickzackméisseg verlafen ze loossen. Ja, net sou ganz aggressiv zickzack, obwuel. Ja, dach, komm. Mir bauen hei souwisou keen Drot hin. Maache mer dat esou. Ja. Awer kee vun de Beem, ne? Do waren der och mat Liichter derbäi, kréien natierlech Liichter. Ech hoffen, dass dat muer da bëssen anescht ass. Äh, ja, den Update dozou kritt der dann soubal. Zwee Stéck brauch ech nach. Hunn ech eng Kokosnuss? Nee. Den Update, ob dat funktionéiert huet, so kréit der dann äh, halt soubal ech dat och weess. Also muer, respektiv am nächste Stream da fir Äech. Muer weess ech et halt. Deen huelen ech lo och fort. Dat war halt och nëmmen eng Farm sou. Dat ass cool gemat mam Zelt hei. Sot mer mol wéi eng Zelter dir hutt, well ech sammelen wéi gesot allen 8 vun deene Spillsaachen jeeweils all Aart a Weis. Kann och ëmmer nobestellen, se leeft lo och net fort. Dann hunn ech iergendwou, jo dann planze ech nach een un deen halt wiisst. Vläicht gëtt et dofir halt och deen een oder anere Stempel nach. So, also gëtt aus eiser Stongsfarm eng Ornamentefarm. Ja, an eis Stongschëlder, déi stelle mer elo mol einfach iergendwou, wou se kee stéieren, am beschten hannert den Tom Nook oder sou, keng Ahnung. Ech wollt och nach sou eng klassesch Mülldeponie iergendwou hibauen, ech weess awer elo net wou. Ja, ech stell déi Stongschëlder einfach hei hinner. Déi raumen ech dann iergendwann fort. Ech hat awer 4, oder? War hunn ech lo nëmmen 3 a menger Täsch? Ah dach, do hannen ass nach eent. Den Skorpion scared dech all Kéiers. Uff, okay. Skorpionestatue mengs de hei? Ja. Why do I hear boss music? ähm, hu mer soss nach iergendeppes lo, wat mer net gemeet hunn? Un de Stränn war mer, do war kee Gulliver. Ballon kann ech lo iwwer d'Nuecht nach farmen, mee wéi gesot, vue que dass ech all Dag spillen, ginn ech dovun aus, dass ech och all Rezept wäert zesumme kréien. Ech wäert trotzdem e bësse Ballon farmen, denken ech. Zum Farmen, dat geet och ganz einfach, Dir laaft einfach dauernd um Strand hei hin an hier. Dir musst just oppassen, aus wéi enger Richtung är Ballonge kommen, déi kommen nämlech dann ëmmer aus där Richtung all Dag an all Owends kommen se aus där anerer Richtung. Einfach do e bëssen oppassen da an da geet dat. Hei hu mer nach e Geldbam. Ah, perfekt Timing fir dass d'Schëpp futti geet. Gutt dass ech der nach puer hunn. Ja, ech hunn nach eng. An da sinn ech och gläich eriwwer mam Stream. Thumbnail wéi gesot maan ech dann och réischt fir muer prett, war haut e bësse speziell. D'Regie respektiv d'Organisatioun weess wat de Fall ass, also ech denken do gëtt lo och kee Problem. Wéi gesot muer hutt der einfach e schéine Thumbnail mat de festlechen Dénger, ech koum awer haut einfach net dozou. Jo Steve ech wëll lo nach deng Meenung hu Mann. Ech hoffen du bass gutt am Haus designen. Folgendes ass nämlech mäi Problem. Ähm, ech wëll hei e bëssen alles ëmänneren. An the big problem ass deen, ech géif ganz gären, jo keng Ahnung, e Fernseher an esou hei erakréien. Lo ass d'Fro, soll ech den ganzen Dësch hei bësse méi heihinner réckelen oder soll ech dat an der Mëtt loossen? Dat hei vläicht forthuelen. Ech wëll dat bësse méi wunneg man. De Moment war dat jo sou bëssen sou, jo, einfach e Raum, wou een halt dra wunne ka, wou een e bëssen alles hat. Mee dat soll elo e bëssen e feierleche Raum sinn. Also och d'Werkbank kënnt fort, d'Kleederschaf geet fort. Dat soll halt alles hei bësse méi sou en eng Stuff sinn an net sou en Raum wou een halt esou en Hotelzëmmer nenne mer et mol, wou bësse vun allem halt ass. Wann s de do Iddien hues. Virschléi si gär wëllkomm. Et soll awer och esou e bëssen, denken ech, japanesch sinn, mee soll awer och europäesche Chrëschtdag herno unhuelen als Form. Jo. Mee wéi gëtt, vue que dass de net spills, ass e bësse schued, well da kenns de och net esou vill Miwwelen, mat deenen ech lo kéint schaffen. Ech di mech nach kuerz ëm. Jo, an den nächste Rendez-vous fir allgemeng hei am Stream wär dann schonn de Spielzeugtag, den 24. Dezember. Ech hu mech bësschen informéiert wéi dat Ganzt ofleeft. Dat schéint net esou hefteg ze sinn. Also dat kann een am Fong mëttes duerchspillen an dann owends, jo, bei d'Famill oder wat och ëmmer ee wëlles huet déi Nuecht. Ja, Rack ass vläicht bësse kal. Ja, déi Box ass denken ech ok. D'Stiwwele sinn och ok. Ja, dach, mir si sou ganz ok ugedo. Jo. Ech denke mir sinn um Enn vum Stream. Ech weess och lo net, wat ech iech nach kéint weisen. Wéi gesot, déi Äisrezepter, déi gesi mer dann iergendwann, wann ech se all hunn, weisen iech se. Wéi gesot, denkt drun, är Schnéimännecher all Dag ze bauen. Grad zu Leit déi halt net spillen ass schued, ech géif sou gären är Schnéiflacken huelen. Also Steve bau deng Schnéimännecher, soss kommen ech se bauen, well déi grouss Schnéiflacke si wierklech cool, well et gëtt een Item, ech wäert iech dat och lo hei on stream weisen, ech sot jo ech maan eng Gelaterie demnächst, also fir de Summer. Et gëtt nämlech esou eng Glace, Ice Cream Snowflake. Kucken ob ech dat direkt hei fannen. Ja, do ass direkt e Bild. Uewe riets, äh, uewe lénks gesitt der et. Ähm, dat gëtt et a, kënnt der ëmcraften a 6 verschidde Faarwen, 6 verschidde Goûten. An ech géif domadder ultra gären en, ähm, Ey, Kekso! Du hues ze vill Mier bei mir. Mä ech komme gäre laanscht, da maach deng Stad op. Maache mer dat och nach. Also ech géif ganz gäre mat deene Glacen eng Gelaterie bauen, mee de Problem vun deenen Rezepter ass halt deen, fir all déi Schnéi, ausser den Kranz lo, mee dir gesitt, et brauch een ëmmer eng Riesenschneeflocke. An de Problemchen ass, dass déi Riesenschneeflocke een nëmme vum Schneebild kritt. An jo, wéi gesot, ech bauen zwar all Dag e Schnéimann, mee et kann een där Riesenschneeflocken halt net genuch hunn. Et ass halt wierklech bësse schued, dass een déi Rezepter halt net anescht ka kréien, well dat Bild, dat ka lo erëm fort. So mer, wann deng Stad op ass, Kekso, ne? Ähm, das ass halt bësse blöd, dass een sou gefillt alles an enger anstänneger Ratio crafte kann, wann den Wanter halt riwwer ass. Well esou ee Bam, een eenzele Bam ass halt bësse schued. Ech géif scho gäre sou eng Ice Valley man oder sou eng Rainbow Road Valley oder iergend sou eppes, ne? Dir wësst wat ech mengen. Lo hunn ech halt deen ee Bam, mee et wär scho cool wann ech halt lo 4 Stéck hei als kleng Strooss, Avenue oder sou, kéint bauen. Et gëtt och nach sou eng Äismauer, mat där kann een och vill, sou eng Trennwand an sou, ja. Ultra deier Rezepter leider, an wéi sot, wann een bis sech eng genuch Ratio ugecraft huet ass de Wanter schon nees riwwer, dat heescht d'Thema ass scho dann nees fir eng Zäitche verfeelt. Am Summer fannen ech dat net méi sou schlëmm wann ee sou eng am Summer sou eng fake Äislandschaft mécht, wär schon zimlech cool. Ech hu schon e Bademantel, ech sëtze grad an engem. Matschevögel lügen. Äh, halt op ass ze benotzen. Ass ass béist Wuert. Ja, ech weess, Chris, ech weess. Ah, waart mol. Äh, et kann ee vun engem perfekte Schneemill all Dag eng grouss Schnéiflack siche goe bis. Oh, bis se weggeschmolz ass. Jo, mee dat schéint awer net sou ze sinn. Ech hunn nämlech e perfekten. Äh, et schéint awer net sou ze sinn. Also wann dat sou ass, dann hunn ech kee Problem. Dann huelen ech alles zréck, wat ech grad gesot hunn. Mee ech hunn nämlech esou eppes och gelies, dass ee sou eppes trade ka, mee hm. Hien hei ass perfekt. Gëtt mer awer näischt. Gëtt mer einfach näischt. Den, äh, ech hat den aneren do hannen, deen ass net perfekt, mee hien hei ass wierklech perfekt. E gëtt mer awer näischt. Ok, dat heescht also all Dag eng Kéier mat deene quatschen an dann reechen se nach eng riesen Schneeflocke ouni dass een eppes mécht no, oder wéi? Wann dat sou ass, dann, wéi gesot, dann huelen ech alles zeréck. Dann, jo, ok, dann ass et déck fair gehal. Da kann ee sech wierklech Gedanke maachen, mat deenen Äissaachen eppes ze bauen. Dann deet et mer leed, dass ech do falsch informéiert wor. Dann kann, kann een nach am Wanter sech e schéint Wanterthema op der Stad opbauen. Een Stécher, ok, da da kucken ech mer dat muer un. Dir kënnt dat jo och doheem dann testen. An dann de 24. kann ech iech doriwwer opklären, wann et ze spéit ass. Nee, de Schneemill bleift nach e bësse méi laang wéi de 24. Dee lieft och 2021 nach mat. Äh, jo. Da man wir d'Euphemia beim Kexomaru lo nach. Dat heescht theoretesch, wann ech lo muer mat mengen zwee perfekte Schnéimännercher schwätzen, ginn se mer allen zwee eng grouss Schnéiflack. Dat heescht muer kann ech der zwee Stéck siche goen. Ass dat sou? Oh, ass de Buttek nach op? Oh mein Gott, de Buttek ass nach. Ech wëll eng Spillsaach vun dir klauen. Kafen. Schnell, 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 schnell. Komm. 10 Minuten, dat packe mer. Naja, wann Internet anscheinend och wëll. Okay. Okay, dann ass dat mat de Schnéiflacke jo mega gäil. Also, keng Ahnung. Déi Kleng kritt ee souwisou dauernd nogestach. Da bauen ech wierklech mengen ech souguer eng Reebou-Beemstrooss, Bamstrooss oder sou. Mol kucken. A wéi laang sti Schnéimännecher do? Perfekt Schnéimännecher schmëlze 5 Deeg laang, oder wéi? Duerch de sechsten Dag ass en net méi do. Äh jo, dat ass gutt, dass et en Zelt gëtt. Ech si mega Fan vun den Zelter, mee ech wëll halt all Faarf hunn. Ech hunn halt e pinkt. Wann s de pinkt wëlls, dann kann ech der dat schécken. Ech wëll se awer an alle Faarwen hunn. Kann jo och alleguer nobestellen, ne? Egal wéi eng Faarf et ass. Wann s de, ah nee, de Roboter hunn ech leider ofgeluecht. Jiddereen huet do halt och nees een ee Faarftoun pro Spillsaach. An de Fataga deen post einfach 3 Schnéiflacken heihinner. Perfekt. Klickt déi direkt un. Fänkt sech. Da gi mer mol mat shoppen. Oh, kuck, deen ass cool. Äh. Okay, hei sinn nach aner Leit op der Insel. I am afraid of disconnects. Wien ass dann do nach derbäi? Jo, kuck, e ganz anert Zelt, dat gëtt direkt gegënnt. Äh, hallo? Et leckt e bëssen. Gëtt matgeholl. Ass zwar elo net mäin Lieblingston vum Zelt hier, mee ok. Trotzdem nice. Dann hunn hunn ech jo dat éischt schonn vun deenen 8 zesummen. Sou, elo d'Euphemia. Wou ass dat dann elo? Huet der dat agespaart? Kommt alleguer vun hei. Ass et vläicht hei iergend. Ah, waart mol, a wann ech mat dir schwätzen? Nee. Ech fand Schneemilch sou cool, hien ass ëmmer sou direkt an dréchen an depressiv. Dat ass zimlech witzeg. Sou, ech mengen ech muss dir nokommen, okay. Ah. Wat kréie mer da Schéines? Lamusha 57 Dodo Code. Ähm, nee, kee Dodo Code. Einfach nëmme kuerz op Besuch. Eng Stärenuhr kréie mer. Interessant. Wéi gesäit dat Ganzt dann aus? Halt op Ass ze benotzen, dat ass eng Frechheet. Ja, déi ass... Déi stellt een, ne? Déi hänkt een net un d'Mauer. Dat Kraxen ass einfach sou gäil. Ja, genuch geblödelt. Ech gi lo besser erëm, net dass hei nach den Disconnect kënnt an da kann man alles nach eng Kéier nei man. Oh, kann ech mer hei déi DIYs ukucken? Ja, okay, do ass näischt derbäi. Uff, d'Chris ass fett ginn. Ech kommen net méi laanscht en. Villmools Merci awer fir den Invite. Bei Filmer war scho laang net méi bei mir, also wahrscheinlech war et ëmmer do, wann ech net gespillt hunn. Jo a Rainer, keng Ahnung, ech weess net wéi dir et maacht, mä bei mir taucht deen net méi op, keng Ahnung. Mäin Nuke huet wahrscheinlech him Hausverbuet ginn oder sou, oder en huet einfach kee Bock op eis. Sou, wéi laang streame mer elo schonn? Eng Stënnchen. Hutt der nach Loscht bëssen hei ze sinn? Da farmen ech nach bësse Ballonen. Dat ass iech iwwerlooss. Also wann der nach bësse quatsche wëllt am Chat, da géif ech lo nach bësse Ballone farmen. Vläicht dat eent oder anert Schnéirezept, äh, Festtagsrezept nach kréien. Dat ass Äech iwwerlooss, entscheet Dir, soss ass halt Stream Ende. Ech hunn Iech alles gewisen, wat ech Iech haut weise wollt. Jo, an mir farmen e bësse Schnéiflacken. Oh, ech hu där Sakura-Bléien ultra vill gesammelt. An et geet nach net duer, well déi Sakura-Rezepter ultra deier sinn, fir ze craften. Gönn der, ech bleiwen hei. Wann s de bis ophäls, restarten ech de PC. Ok, hä? Wéi een Zesammenhang huet dat elo? Mee cool, ok. Ma da bleif, dann farmen ech lo bësse Ballonen, da gesitt och wéi dat geet. Wann der Bock hutt. Aber wéi dat geet, dir stellt iech einfach op de Strand a probéiert all Ballon ze fänken, deen iech ënnert d'Nues kënnt. Ech maan lo net déi speziell Taktik do mat deem genau timen dass d'Spawn Rate méi héich ass a bla bla bla. Ech erwaarde mer einfach all 15 Minutten e klenge Ballonchen a gutt ass. Mee jo, wéi gesot, wann der nach hei sidd a bësse matquatscht, wär dat zimlech cool vun äech. Moment, wat hunn ech do krut? E Fensterblattpflanze. Ah. Ähm, ech mengen, ech weess, wat dat ass. Ginn et eigentlech och nach iergendeppes saisonialméisseg Besseres? Nö. Okay. An bei deenen Zelter hunn ech jo lo normalerweis Zwou Varianten, ne? Ich weiß nicht, wie dat Zelt heescht. Ah, do ass et, Kinderzelt. Jo, do kann ech jo béid Variante bestellen. Okay, cool. Merci, Chris. Am Real Life. Jo, op d'Amazon-Drohne, wann déi bis kommen, sinn dat eis Ballonen. Et craft ee sech dréch Prisongsmaueren, jo, jo, ech weess Chris, wéi gesot, déi Taktik maan ech lo net, ech stelle mech lo net ënnen hin an da kommen d'Ballonge bei mech, ech lafen einfach bëssen um Strand gemittlech hin an hier a waarden dass d'Ballonen halt kommen. Wéi gesot, déi Ultra Pro Strats do Brauch ech lo net. Dat anert geet och ganz gutt. Also et komme wierklech, oh den Himmel ass schéin, mee et komme wierklech vill méi Kaddoe wéi fréier. Ech géif mengen mir maachen dat Ganzt eng hallef Stënnchen nach oder sou, oder bis dass ee kee Bock méi huet, oder bis zum nächste DIY. Ah dat ass vläicht keng gutt Idee. Jo, mir och ze vill Opwand. Jo, wéi gesot, déi Method gëtt et halt. Da stellt der hei halt einfach eng Mauer hin, soe mer, déi geet bis heihinner, an da stellt der iech hei einfach hin an da kënnt der de ganzen Dag hei stoen an ëmmer wann e Ballon kënnt, kënnt dee Ballon heihinner. Jo. Sou süchteg no deene Kaddoe sinn ech dann och net. Schwamme kéint een nach goen. Ja, waarde mer mol of bis dass e Kaddo kënnt. An engems kann ech dann hei e bësse raumen, well dir gesitt d'Blummen déi gewanne rëm Iwwerhand. Ass ganz schlëmm mat deene Blummen. Ah Mann, ech ginn déi ni méi lass. Goff huet och anscheinend seng Poubelle verluer, déi steet och net méi hei. Keng Ahnung wou déi fort ass, wouhinner. Hunn ech lo nach Platz? Nö. Moment. Äh. Ja, dee Blödsinn do kéint ech am Fong fräi loossen. Ah, den Name, kuck, dat ass kee perfekte Schnee méi. Sou, weg mat Iech. Brauch ech alles net. Knascht. Mo jo, da muss mer lo einfach nëmmen e bëssen d'Aen ophalen a kucken, wann dat eent oder anert Geschenk optaucht. Äh, wéi war dat ëmmer op der 5 an op der 10 oder 9 oder wéi war dat? Na, dat heescht an zwou Minutte misst, kéint eent um Strand ukommen. Da waarde mer mol of. Oh, kuck, do kënnt eis Amazon-Liwwerung. Das hei, ne? Ungefähr hei kënnt se. Ja, nee, bësse weiter. Amazon Prime liwwert halt einfach perfekt. Sief lo nach Rezept. Das ist mir zu viel Mathe. oh, Steve, nee. Nee, Steve. So. E Muskelanzug. Ah ja. Ja, mir si grad e Weibchen, dat heescht, dat ass lo net sou fir eis. Solle mer dat dem Anker schenken? Nee, d'Anker soll schéi säi Kleopatra-Outfit do unbehalen, man. Léschker wollt schonn een him Kleeder schenken. Pfui. Ech ka mer hat net virstellen an iergendwelch anere Kleeder, man. Oh Gott, a wann den Oster, also den Ostrem kënnt mat sengem, wéi heescht säi Festdag, keng Ahnung. Mee, äh, please don't. So, ähm. Ah, fir Schleidere brauch ich anscheinend irgendetwas, was ich nicht tun. Hartholz. Okay. Da steht zwar, ich hätte Hartholz am Kurf, mehr anscheinend nicht. Hä? Am Schaf. Fanta, wat kritt den? Jo, mee wat krut ech da lo? E Ventilator? E Muskelbody? Dat Spill trollt mech einfach. D'Spill seet einfach, jo nee, am Fong, am Fong wollts du jo awer op, keng Ahnung wou, wou elo Summer ass, Kalifornien. Lescht Joer, nee, virlescht Joer, virun zwee Joer, jo dach 2016, jo do hunn ech, do hunn ech Chrëschtdag tatsächlech um Strand verbruecht, an der kuerzer Box, dat stëmmt. Do hate mer Sonnebrëll op der Nues an stounge beim Santa Claus. Hä, ech hunn jo nach eng Schleider. Firwat gëtt mer déi dann net ugewisen? Ah, gutt. Troll Game. Ja, elo kënnt nach e Grill un. Nice. Äh, an ech hu Post. Ween schéckt mir da lo nach eppes? De Kexomaru kënnt nach mat. Ah, dem Hubschrauber. Oh, cool. Okay, oh. Wëlls du och meng Faarwen hunn? Da schécken ech der muer all meng Spillsaache, gell? Äh, waart mol. Gi mer mol schnell op de Strand an da kucke mer eis déi zwee un, well ech kréien halt e bloen Helikopter an e schwaarze Roboter. Wann s du déi brauchs, schécken ech der déi och direkt, dann kënne mer do scho gutt traden. Dat ass perfekt. Ech mengen, kann ee leider och nëmmen zwee pro Dag maachen, ne? Dat heescht, muer kriss de da vu mer nach en Dino. E grénge Roboter Mof, jo, okay, cool. An den Helikopter bei dir ass... Oh, okay. Och blo. Sou, wéi gesäit mam Ballon aus? Ass en um Wee? Schéint net ze sinn. Jo, okay, dann kënnt lo keen. Dann schécken ech der meng Roboteren. Ja, ech hunn och déi Autorennbahn. Mee ech schécken der mol d'Roboter, also déi Items, déi s du mir och geschéckt hues. Dann ass et am einfachsten. Ech kréien nämlech deen do. Äh, ja, dat, egal. Schwarze Robo yes, Robo nee. Wat? Heli nee. Ah, Heli net. Ma da kann ech der d'Autorennbahn schécken, well ech mengen... Heescht deen net ferngesteuert? Nee, wéi heescht deen Helikopter dann? Äh, ech hunn och dat Move Puppenhaus, wann s de dat brauchs. An den Dino. Also wéi gesot, so mal was du wëlls. Ja, hunn ech den Helikopter grad verpasst oder? Oder wat ass mat deem geschitt? Hä? Oder ass dee bei deene groussen Items? Kann een deen net op den Dësch stellen? Oder hier steht Spielzeughelikopter. Nee, do ass ferngesteuerter Hubschrauber. Ah, anscheinend kréien ech e gréngen. Wëlls de deen oder wëlls de deen net? So mer elo schnell Bescheed. Ah, kuck, den Helikopter geet souguer an d'Lut. Oh, dat wosst ech mol guer net. Cool. Gréngen Heli wär nice. Jo, okay, ma da schécken ech der deen, dann hu mer e geilen Trade gemeet. Okay, da soen ech villmools Merci. Ja. Ah, okay. Okay, huet geklappt. Hä, geet deen Helikopter dann och an d'Lut? Ah, dee geet eemol an d'Lut an dann hält e rëm op, oder wéi? Dee kann een halt och cool bei de Flughafen mat abannen, ne? Dat muss jo net direkt eng Spillsaach sinn, dat ka jo och einfach sou e Schëld oder sou sinn. Ech stellen déi ganz Spillsaache mengen ech iergendwou als Sammlung dohinner, dass een all Faarf kucke kann. An Anker kritt eng Pyramid heihinner gestallt. Sinn ech net fein mam Anker? Äh. Ah, nicht genug Platz, Mann. An menger Box ass nicht genug Platz. So. Kann een och zouman? Nee, kann een net. Egal. Steet gutt do. An da wëll ech nach déi Planz do kucken. Ja, déi hunn ech meng schonn an der Wunneng stoen. Brauch ech elo net. Ah. Also wann nach een iech eppes ze zielen huet, schreift roueg ran. Ech hunn elo direkt näischt méi, bis op dass zwee Videoen nach a Planung sinn. Eent aus dem Fischtal, wou halt all Fësch presentéiert gëtt, an direkt dono een, wou ech dee leschte Käfer fänken. De Problem ass, déi Videoen tauche lo e bësse komesch op, well an deene Videoe schwätze mer nach vun, jo, vun deenen Ornaments hei. Also dass, déi wollt ech am Fong an de Video abannen, mee dat war, wéini hunn ech se gefaangen? Den dräizéngten hunn ech, nee, den eeleften oder zwieleften hunn ech de Käfer gefaang. Awer eréischt ab dem 15. sinn halt déi Ornaments do, dat heescht dat gëtt e bësse wirrwarr. Sidd do net irritéiert, well dat och den éischten Dag Schnéi ass an trotzdem hu mer hei schonn e Stream, wou de Schnéi scho e bësse méi laang läit. Na, et kommen awer och déi nächst Woch. Amazon ass do, Amazon ass do an ech hu meng Schleider net ausgepaakt. Cool. Äh. Sou, wat ass et? Hm? Kréie mer elo. De Grill? Nö, Geld. Geld fir zu Hollywood auszeginn. Keng Ahnung. Oder wat kafe mer eis mat den 5000 Sternis? Hm? En neit Surfbriet fir... Oder nei, neie Schwammkostüm fir tauchen ze goen. Dee Bam do, dee wiisst och ni. Ech planzen dee lo och mol schnell ëm, vue dass mer lo Zäit hunn. Dat ass am Fong e Geldbam, souwäit ech weess. Ja, hei kann dee gutt wuessen. Sou. Ja. Wir haben einen Brief gekriegt. Wir haben einen Brief gekriegt. Ich frag mich nur von wem. Ja, ech denken um halwer maache mer Schluss. Dat heescht mir kucken, vläicht kréie mer jo dat eent oder anert Geschenk elo nach. An da war et ganz coole Stream. Merci un alleguer déi halt och aktiv mat derbäi waren, mat geschriwwen hunn. A Merci un den Toshiko fir déi Chrëschtdagsmutz. Am Fong kënne mer eis einfach hinner sëtzen an chillen, ne? Äh, aner Knäppchen. So, perfekt. Äh, Chrëschtdagsmusek, äh, also wéi gesot, ech si lo keen sou heavy Chrëschtdagsfan, Fanatiker. D'Musek ass awer ganz schéin, also ganz ok. Gëtt zwar och vill Trash, mee déi bekanntst sinn awer ganz ok. Ech hu kee Problem domat, wann dat mol leeft. Na, ech géif et zwar elo fräiwëlleg, also vu mir aus elo net direkt lauschteren, mee wann et halt wéi gesot iergendwou leeft, iergend sou en bekannt Chrëschtdagslidd, dann ass ok. Bei mir ass halt mat Musek, sou Musekthemen sinn ëmmer méi speziell, well bei mir kënnt et meeschtens net un op de Genre oder sou un, mee méi op ob mer halt de Rhythmus an sou halt och gefält an oder den Text oder de Sänger, ja sou wéi et gesong gëtt. Dofir et kann einfach, bei mir kann einfach alles entweder godlike sinn oder halt bësse méi miest. Jo Last Christmas zum Beispill ass sou e Lidd, wéi gesot perséinlech géif ech et elo net fräiwëlleg andauernd spille loosse, mee wann et leeft hunn ech awer och kee Problem domadder. Sou, 19. Wéi gesäit et aus? Amazon. Liwwert Amazon? Oder éischter néi? Gesäit no engem Néi aus. Keng Liwwerung fir eis. Da setzen wir eis nees op d'Lauer. Wat iesst Dir dann dëse Chrëschtdag? Hutt der schonn Pläng? Oder allgemeng, wat maacht der dëse Chrëschtdag? Also, keng Ahnung, leeft et bei Iech och méi mat der Famill of oder? Jo, grad dëst Joer ass halt e bësse méi speziell, mee trotzdem allgemeng schwätzen ech elo, ne? All Joers dat nämmlecht oder Variatioun? Fréier gouf et bei eis ëmmer chineesch Fondue op deen Dag. Mee zum Beispill elo déi lescht Joren hate mer halt Raclette. An dës Joer loosse mer warscheinlech eppes vun engem engem Restaurant liwweren, déi esou e ganzen Chrëschtdagsmenü opgebaut hunn. Mol kucken, wat mer man. Jo ok easy Fondue, nëmme Famill, jo un sech all Joer aneschters. Ah ok awer all Joers aneschters. Vum Iessen hier oder vum allgemengen hier? Also jo wéi gesot lescht Joer war bei mir halt och méi speziell, well lescht Joer war ech a Japan ëm déi Zäit, ne do hu mir och lo kee Chrëschtdag sou u sech gefeiert. Mee jo, am Normalfall si mer heiheem an iessen halt eng Fondue oder eng Raclette oder esou eppes oder um Steen an esou, ne? Ech mengen dat ass sou typesch lëtzebuergesch halt, iergend sou en Elektrogerät um Dësch ze hunn an dann all all kal kal Saach déi der am Frigo fannt einfach drop schmäissen. Ja da fir Neijoerschdag gëtt et och méi einfach, also keng Ahnung, och Freedefeier an esou kucke mir am Fong elo net méi esou, keng Ahnung, reizt och net méi. Fréier war et ganz witzeg, da ass een nach rausgaang sech d'Freedefeier ukucken, mee haut ass dat relativ egal, um um 0 Auer gratuléiert ee sech awer, soss leeft net vill, esou wierklech Party oder esou. Iessen déi Iessen déi net fir Chrëschtdag KFC? Wéi? D'Lëtzebuerger? Oder wéi mengs de dat elo? Wéi, iessen Lëtzebuerger fir Chrëschtdag KFC? Ok. Why not? So, ech weess et net. Also ech hunn de 24. kee KFC gefriess. Wann ech a Japan sinn, dann iessen ech ganz aner Saachen a keen amerikanescht Gedrecks. Oh Mann. Wat hate mir de 24. giess? Äh, de 24. Hm. Ech menge mol dat war den Dag wou mer Udon iesse woren. Ech si mer net sécher. Hm, ech weess et net. Keng Ahnung. Ja, Tempura ass natierlech gäil. Ah, Bock, Mann. Du hues Chrëschtkëndche fir Chrëschtdag, nice. Schmaacht bestëmmt och gutt. A wéi, wéi mëss de dat dann? Sous vidéiers de dat? Hëls dat vun der Krëppche raus a lees an de Sous Vidéierer oder wéi? Oder gëtt op Spiiss opgespiisst an dann als Kebab? Ah nee, dat passt vläicht net sou. Oder wéi mëss dat am Uewen? An déi 3 Kinneke bréngen dann den Dessert oder wéi? Oh, do kënnt Amazon. Oh, do kënnt Amazon. Oh, dat gesäit souguer gutt aus, Mann. Amazon, Amazon, Amazon. Let's go. Ich bin bereit, ich bin bereit. Oh, wo ass de Ballon? Do kënnt en. Fir Röstaroma. Moment, ech lese gläich an der Mik Mikrowell bei 1000 Watt 20 Minutten de Chef. That's a lot of damage. Oppe Feier. Ah, einfach iwwer d'oppe Feier. Okay, nice. Mat de gutt ey Steve. Anscheinend gëtt mäi Chrëschtdag rar wéi Summer. Anscheinend ginn ech rëm an LA. Wosst ech nach net, mee ok, gutt ze wëssen. Gutt ze wëssen, dass ech fir Chrëschtdag dann anscheinend rëm zu LA sinn. Jo gutt, also mir waren net fir Chrëschtdag dohannen, ne, mir waren an der Adventszäit halt dohannen, ech mengen zwou, zwou Woche viru Chrëschtdag oder sou, ah de Joé weess dat elo. Ech mengen d'LAN war den eeleften Dezember zu Las Vegas an da war mer eng weiter Woch halt zu LA oder iergendwéi sou war et, keng Ahnung. Mee anscheinend läit meng Insel och iergendwéi zu LA. A mer brauchen och e Sonnebrëll. Anscheinend hunn ech komesch Amazon-Bestellunge gemeet, gutt ze wëssen. Oliver erëm meng Kaart gehackt a sech Saache gegënnt. Sou, waarde mer de leschte Kaddo of. Also, wéi gesot, wann um 9 näischt kënnt, da si mer fäerdeg fir haut. An hutt der dann en Adventskalenner fir opzemaachen? Ah jo dach Steve, du soos mer schonn du hues eppes ganz Spezielles. Do muss de mer onbedéngt nach eng Foto schécken, well dat hunn ech wierklech, also éierlech gesot ech hunn nach ni eppes vun esou engem Fleeschkalenner héieren. Kléngt awer wierklech gäil, also keng Ahnung. Wann do wierklech gutt Fleesch dran ass, eng gutt Qualitéit an esou, a gutt gewürzt, si wahrscheinlech och sou dréchen Zoossissen an sou Schäiss dran, ne? Dat ass gëttlech, Mann. Déi bescht Chrëschtdeeg sinn déi wou ech mech net méi drun erënneren. Ah ok cool, stëmmt ech lecken dir nach e Link. Ok merci, jo ech hunn hei en, also wéi gesot ech maan och keng Adventskalenneren op an ech hunn hei een mat 2019 kaf wou een all Dag eng aner Yugi-Kaart dra krut, also all Dag en anere Kuribo oder eng Kuribo-Yugi-Kaart. Ähm, jo, 4 Diere sinn op. Äh, jo, ech kéint deen hautzedaags nach emmer benotzen. Yeah. Einfach keng Zäit fir sou Saachen. Fréier jo, also fréier hat, wéi gesot fréier ne als Kand sou has de halt sou en Kalenner mat sou Schokoladen a all Déngen an dat war ëmmer flott halt moies hues de eng Dierchen opgemat, hues däi Schokola gegënnt an da bass de halt an d'Schoul gaang oder wat och ëmmer ween Dag et wor. Kënnt Iech un den Dag erënnere wou alles zougeschneit war an kee Salz méi do war an doduerch sou e Chaos op der Strooss war, dass quasi gefillt alles zou war an alles, besonnesch d'Schoulen alleguer zou bliwwe sinn an d'Kanner doheem. Wësst der wat mir op deem Dag geschitt ass? Deen eenzegen Dag wou d'Schoul mol enker fräi gëtt wéinst dem Wieder. Ech weess net wou dir do dru waart, mee ech souz beim Dokter. Ech hunn natierlech gepackt op deen Dag, op genau deen Dag wou d'Schoulen zou bleiwen an d'Schoul urifft mir kënnen doheem bleiwen. Jo genau deen Dag hunn ech et gepackt krank ze sinn an am Bett ze leien. Rip. Ah, du sëtz beim Zänndokter an der Stad fest. Mä jo, ech war am Fong scho beim Dokter um 6 Auer an dann géint der 7 ass bekannt ginn iwwer de Radio, dass d'Schoulen halt quasi zou bleiwen. Mäi Brudder stoung zu deem Zäitpunkt op der Busarrêt an jo, ass direkt zeréckgepaff ginn. Jo. D'ganz Welt hat, äh, d'ganz Welt, ganz Lëtzebuerg hat fräi an ech loung am Bett a konnt net vum Schnéi profitéieren. Ultra sad, Mann. Ech sinn, äh, wann ech krank sinn, ass et quasi ëmmer Weekends. Also, ech si seele krank, mee meeschtens erwëscht et mech halt an der Vakanz oder halt Weekends. Dat ass ëmmer sou domm. Also ech hunn ëmmer sou eng Eintagsgrippe oder sou. Meeschtens Samsdes, respektiv halt wann halt keng Schoul wor. Am Fong gutt, ne? Also ech hunn elo näischt dergéint, mee trotzdem ëmmer de Big Sad man. Ëmmer da wann ee sech eppes virgeholl huet op e fräien Dag, dann fält dat halt an d'Waasser. Doheem virum Feier. Ah, okay, cool. Ja, ech sëtz doheem mat der Decken a mat der... Keine Ahnung, ech weess mol net, ech weess mol net, ech hat meng ech Kappwéi an... Also ech hu mech net iwwerginn den Dag, ech hat just Kappwéi an mer war dronken oder sou, keng Ahnung. Ech hat Féiwer oder sou. Ah, ech weess et net méi. Ech, dat weess ech net méi genau, mee ech weess, dass ech krank wor. Awer halt och nëmmen een Dag, also keng Ahnung. Spéitstens owends war et halt engem erëm besser gaang. Oh jo. Zanter deem Dag huet Lëtzebuerg awer ëmmer dofir gesuergt, datt genuch Salz do war. Bon, jo ok, dem, dat ass natierlech och ëmmer méi mild ginn, mee trotzdem, et ass awer ni méi virkomm, datt een de Wanter ënnerschätzt huet a kee Salz méi hat. War witzeg. Bon, mee 2020 seet se bestëmmt bei allem wou ech méi exzeptionell war, hold my beer. Ech mengen d'Schoule si jo och. 2020 exzeptionell ultra laang zou bliwwen. Ech meng dee Rekord kritt och kee Schnéistuerm méi hei a Lëtzebuerg gebrach. Äh, wou si mer drun? 33, elo hu mer scho bëssen Iwwerzäit. Bon, ech denken, mer si fäerdeg. Et gesäit sou aus, wéi wann net méi vill kënnt. Ech soe mol Merci fir d'Nokucken. Ech kann elo nach e Kaddo ofwaarden oder mir soen einfach, et ass Schluss fir haut. Ech farme elo souwisou nach Kaddoen fir mech weider, e bësse gemittlech. Wéi gesot, wa kee méi en Thema huet fir ze laberen, dann gesinn ech elo och direkt kee Sënn méi hei weider ze streamen. Thumbnail kënnt wéi gesot no muer. Dat krut ech haut leider wéinst speziellen Ëmstänn net hin. An da denken ech, Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Sou, et ass 4, kënnt dann nach e Ballon? Kréie mer nach een? Anscheinend net. A mat de Rezepter hu mer och kee Gléck. Also mir hu wierklech elo gepackt an deenen, an där enger Stonn wou ech streamen, 5 Summer Items ze kréien aus Ballonen. Joa. An dat matzen am Wanter. Why not, ne? Have a good one. Yo! Villmools Merci, Steve. Wéi gesot, grousse Merci fir d'Aktivitéit, moralesch Ënnerstëtzung. Ech hoffen Iech huet de Stream trotzdem gefall. Ech hoffen dir konnt eppes mat den Ornaments ufänken. Ech hoffen ech hunn Iech motivéiere konnten déi Dénger och ze sammelen. Ne Steve? Awer net se mir ze schécken. Jo a baut är Schnéimännecher. Vergisst net är Schnéimännecher ze bauen, Mann. Dir bereit et wann der et net maacht. Bis dann an tschüss.